Recuerdo cuando mi padre me mandaba a encerrar el ganado a eso de las 5, 6 de la tarde. Antes de llegar al potrero, debía pasar por una finca llena de árboles frutales, y en ella habían 2 árboles de mango muy grandes y frondosos. Yo me sentaba en una de sus raíces a disfrutar del canto de esta maravillosa ave. Mi padre nos decía que no hay que azotarla y tampoco temerle, porque ella con su canto agüera agua. Y es cuando el tiempo se pone muy bueno para la cosecha. Esas eran las creencias de mi amado padre, un honorable y humilde campesino.